Bomba, Mr Shongi na Roger Man. Dorito News, son of God. Mr. Ben on the beats. I nga yingisaneni mu byela maxaka ya mina, i nga yingisaneni mu byela maxaka ya mina, i nga yingisaneni mu byela maxaka ya mina, i nga yingisaneni mu byela maxaka ya mina. Xiropani i nga cinca mahanyelo, xiropani, xiropani i nga cinca mahanyelo, xiropani, xiropani i nga cinca mahanyelo, xiropani, xiropani i nga cinca mahanyelo, xiropani. Fika madzolonga. A nga cinca mahanyelo xiropani. Vutomi wa basanga. A nga cinca mahanyelo xiropani. Awulingani ku hanya ndhawu leyi, famba u hanya khwatini. A nga cinca mahanyelo xiropani. Ndhawu leyi laha ku rhula asotsu ni nyiketa hosi ya mina leyi nga ni kulisa. Wena xari ta ku byela timhaka ta wena, kambe mina ni ta tlhela jika ni vula u nga chavi na wena. Ya i khala nhlupha mfana lexi xongi swa ku wena wa mhlupha la ka ndhawu leyo, endeni sweswi lava ku hi ku susa la ka ndhawu leyo leswaku a vanhu va ta sala va tsaka hi kona. Wena xiropani khale vanhu va hlupha hi mina. Sweswi ni khulumaka mina bosi ya kona big big ya Mashangani. Loko va thembi sweswi famba ku lavetela, loko fikile sweswi ni ta fika ni ku nyela nhloko, ni tlhela ni tsutsuma, a wu nga ta ni kuma hikuva sweswi se no ku nghenela mina ni liwewa ni kuma. Mara sweswi a bisi ni ku ni fonela mina, a tlhela ni WhatsApparela, mara mina no mi bloka ka WhatsApp, nambe foni a ni khomi loko a foni, hi ku misati wa ni jurine kuma ni xiphunta ku fana we u nga phunta ti fika we teka ti nga ni bohi ngqondo emfo ku lava ku cuvukisa wewe ni kuma mfoti a swi fanani mfo, ku fanele ku hlonipha na wena swi ta ku hlonipha mfoti. Mina ni kuma mfoti a ni ku chava wena, loko la ku tshemba mfoti ni ta famba ni ku lavetela, ende loko ni ta ku kuma swi ta onhaka kakama. Sweswi a mfana loyi wa rila, mfana loyi wa ni kuma a givele movha a ta fika la ni nga kona mina, a ta rila ka mina big boss Rogerman wa ni kuma a ni byela swa ku wena wa mihlupha, ene wena u hlupha vanhu va ku tala ka ndhawu leyo. So mara hinkwaswo ni kuma mfoti faneke mina wena mfoti sweswi hi vonana swa ku wanuna wa rhaka njhani, mara ma ni ku voni swa ku wanuna loko ni ku pfuka ni vona ka lisinya leri ni nga ri goka ka wena wa ni kuma mfoti. Mina mfoti wa ni delele, mina mfoti a na ha tirhi hi leswiya swa ku swa kokwani hehe swikwini leswi swi pfulapfula, mina ni tirhi swa swifula ni ku landza straight mfoti ta ku bosa xinkwa ora ni ku duvula. Mfana loyi i mfana wa mina, ni murhandzi ntamu swa ni vava mfoti wa yendli mhaka a mhaka fana na yaleyo mfoti wa ni kuma mfoti a swi endliwi leswo. Wehe wena xiropani wehe u lava ku tshika mhaka leyo yenjaka hi ku kakama sweswi no ku nghenela sweswi u ta twa munyu ka mavende ta ku nyela nhloko loko u nga ni tivi, ene loko se ta ku nyela nhloko swi ta ku vava, ene a ku fanele swi ku vava hi ku na vanhu va vavisa wena, u va endle leswaku va nga tsaki emugangeni mhaka wena ka muganga wolowo ku fanele ku suka u ya ya ka khwatini u tshama khwatini leyi sweswi a wu ha laveki ka muganga wolowo wa ni kuma. Sweswi hi mina ni nga wu nghenela boss ya kona, loko na ku tshemba swa ku mina boss famba ku ni lavetela, mara wena u nyela nhloko. Xiropani i nga cinca mahanyelo, xiropani, xiropani i nga cinca mahanyelo, xiropani, xiropani i nga cinca mahanyelo, xiropani, xiropani i nga cinca mahanyelo, xiropani. Ni ku swe mina xonge mfana wa nyonongwani ni ngo sibeke ndzhaku ka nsimu hi vuyeli ku ta byela wena xiropani timhaka ta wena no hlamala mi wanuna ku zemula mzimba nga ku ndlopfu mara ya koma ngqondo. Kahle kahle u tomula wena xiropani a ni kumu wo kahle kahle foni u hanya na tifeni khwatini. Kahle kahle wo vuyile yi nga khanyisani, kahle kahle wena u ri u fanele u tshama ka khanyisani, u tshama na tifeni kuloni wena. Kahle kahle ku pfuxela munhu, kahle kahle wo pfuxa u lakilela wena ngopfu, wo u lakilela wena le lo va la vulumati a wu gweti ku hanya ni vanhu se leswi kwile ku ni karhele vutomi la wena. Khale u hlupha la ndyangwini wa bava u kalisi wun'wanyana u punyela ni nhompfu, a nhompfu ya wena leyo i punyalile siku la koho u nga ku nguluvi loko yi handza tixinkwa, wa yi tiva nguluvi loko se yi pfukunyula madaka va ku u beboti wehe u. Ta vitana nsati wa wena, n'wana wa wena, mi fika mi hlengela, mi fika tlhambiwa futhi, ene wa ha li busy futhi. Se u lava ku ta biwa hi mina nyan'waka wena? Swoswi swi lo ta khometiwa hi mina xiropani pfuka a nhloko ya wena. Kahle kahle i swelile, kahle kahle a ni wu kumi tisa wena. Kahle kahle swo ndlela we u lava yini? Kahle kahle wo fane u ya hanya ka vakhanyisani hala mixenheni, u ya tsema mixenheni, wa vuyi la a wu tomula u fene nge ligweteni, ene la u tlhani ku ya ta ku byela swin'wanyana ku leha loko un'wana koho loko ka ku koma ngqondo a wu tivileli un'wana loho lelo u nga vula xinela xinela lilala lama pipoka lako loko li famba loko ka mabyanyi u tivi lo tlulile hi le n'wana lowo wena. Ene xiropani a mhaka wena hi leyi n'wana la u ta ku gwela yona, ni u famba u huma mutini wa vanhu, u kali u khuluma rito la ku u na nsati munhu wa nga dyiwaka wena, u na nsati munhu a nsati loyi a nga saliwa hanti mina e xiropani. Yingisani ku byela jala mina ala wa koba wa mina laha alo ni jala mi si mabadi ya mina la ni nga na wona. Se ni kombela u yima kolani xiropani, we xiropani a wu tomule n'waka lowo, ni kombela u huma leya siku rin'wanyani wena ku khingile u nyimani mabewula a wu vula u tsema mani mabewula lawaya. Ni ku byela timhaka leti ni ku lexa ntunga ya wena lexi ku hava munhu a nga dyolaka na xona. Se xiropani ni ku kombela leswi ku ri favhori, huma ndyangwini wa bava hina, vutomi la hina hi na dyondza hanyi ngopfu hi tifene ku fana na wehe. Loko u vona dyondzo ya mutini wa wena, fambisa swi sweswo ku ri wo komi ngqondo kahle kahle u kula mizimba leswi u nga lehisa swo u vandzi wena ni tlhata ni tshalala ka n'wina lilala lilala ko zinya la swekela u konsa ka wena ni famba 5 metro ku ya phezulu, hi ku leswi va pima wena mali leswi u nga lehisa swona a mathela ka wa ma pfuki nchumu ka wena, u yo boxa hi ku leha leswi u nga lehisa swona wehe xiropani, swivati swa mfela. Se leswi na u ta ku byela timhaka ta wena we xiropani ku a ni ku chavi, se ni yo karhala hi timhaka ta wena, se leswi ni ku nghenelile xiropani. Xiropani i nga cinca mahanyelo, xiropani, xiropani i nga cinca mahanyelo, xiropani, xiropani i nga cinca mahanyelo, xiropani, xiropani i nga cinca mahanyelo, xiropani.